A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1068. Dè a' Ghàidhlig a th' air slate? Uill, 's e sglèat a chanas a' chuid mhòr. Tha sglèat a' toirt dhuinn fhaclan eile, leithid sglèatach, made of slate, agus sglèatair, a slater. Bha gnìomhachas na sglèata gu math mòr ann an ceann a tuath na Cuimrigh. Mhothaich mi gur e am facal llech a th' aca airson sglèat ann an Cuimris, air a litreachadh LLECH. Tha sin càirdeach don fhacal againne leac. Tha leac a' ciallachadh flagstone, flat stone, slab. Leac-teine, hearthstone. Leac an dorais, doorstep. Ach a bheil leac uair sam bith a' ciallachadh slate? Uill, tha. A rèir faclair Dwelly, tha e a' ciallachadh slate to write on. Bha clann-sgoile uaireigin a' sgrìobhadh air leac le cailc. Dè mu dheidhinn sglèatan a tha cho cumanta air mullaichean taighe? An robh daoine riamh a' gabhail leac orra? Uill, bha, ann an Ros an Iar. Tha am fiosrachadh sin a' tighinn bhon leabhar A Hundred Years in the Highlands le Osgood MacCoinnich. Bha MacCoinnich na uachdaran ann an sgìre Gheàrrloch. Bha Gàidhlig aige. Bha Flowerdale House le a theaghlach mar taigh-oighreachd. Ann an Gàidhlig 's e an taigh-dìge a chanadh agus a chanas daoine ri Flowerdale House. Tha an t-ainm a' ciallachadh Moat House. Chan eil dìg timcheall an taigh an-diugh, ach bha dìg timcheall an t-seann taigh a bha ann roimhe. Thòisich sinnsear aig Osgood air an taigh a tha ann an-diugh a thogail ann an 1738. B' esan an Tighearna Crùbach, Sir Alasdair MacCoinnich. B' e Osgood am fionnogha aige. Tha sin a' ciallachadh his great-great-grandson, fionnogha. Ghlèidh iad ainm an t-seann togalaich, an taigh-dìge, eadhon ged nach robh dìg ann tuilleadh, ach airson sgaradh a dhèanamh eadar an seann taigh agus an taigh ùr, chuir iad pìos a bharrachd ris an ainm. An àite mullach tuí, bha mullach sglèatach air an taigh ùr, agus b' e ainm an taigh ùir Taigh-dìge nan Gorm-leac. Gorm-leac, a shiny black flat stone, gu litreachail. Feumaidh, aig an àm sin co-dhiù, gur e gorm-leac a bh' aca anns an sgìre sin airson sglèat.